All right, then. Welcome everyone to the first Gymstreet live webinar in the new year 2024 for our Japanese community. 2024年最初のウェビナーへようこそご参加ありがとうございます。So I'm very excited to welcome you all here today, and we are going to kick it off to start the new year with our business starter presentation. 今年最初のウェビナーとして、ビジネススターターウェビナーを、させていただきます。However, at the end, I'm still going to go into some the recent updates that have been implemented into our platform so that to also update you on what's happening currently. So it's a mixture for new members as well as as existing members here today. 本日は、後ほど、最近私たちがどのようなことに取り組んでいるのかということのアップデートも、させていただきますので、新しいメンバー、既存のメンバーどちらも、お楽しみいただける内容だと考えております。Now, let's dive into our business presentation. And the first thing we want to talk about here are the past trends, especially in the technology space. このテクノロジーの世界において、今までどのようなトレンドがあったのかというのを、見ていきましょう。So, in the headline, it says our affiliates consulted all these trends in the past. However, I would also assume that many of us happened to miss some, if not all, of these trends. 私たちは過去にこれらのトレンドを参考にしましたが、私たちの多くはこのトレンドに取り残されたことが多かったでしょう。So, for example, about Bitcoin, I would like to share a personal story here with you. 例えばビットコインですが、私の個人的なお話をさせていただきます。So back in 2014, Bitcoin was worth around $250. That's when I read about Bitcoin for the first time in an investment magazine. 2014年ですが、2014年に私はマガジンにおいてビットコインについて初めて知りました。その時ビットコインは$250の価値がありました。And yeah, I can remember back then I talked about it with a colleague because we regularly exchanged ideas, investment ideas that we learned about. And we decided to, throw some money together and give it a try with Bitcoin mining. 同僚とよく投資について話をするのですが、ビットコインについても話をしたのを覚えています。その時にお互いにお金を集めてビットコインのマイニングというのを始めようと考えました。So we rented some hash power online and let it run for about a month or two. オンラインで始めましたが、1ヶ月または数ヶ月の間、進んでいました。Long story short, the end result was that we just broke even, what we had to pay to rent the hash power. And if we were to sell the Bitcoin that got mined by doing so, our conclusion was that it's not worth it. このハッシュパワーを賃貸して、マイニングをしていましたが、最終的には、賃貸料と、ビットコインの販売料が同じくらいとなり、プラマイゼロとなってしまいましたので、私たちはこれはやる意味がないなと思いやめてしまいました。Looking at Bitcoin's price today, I sure wish that I would have known better back then. 現在のビットコインの価格を見ると、あの時もっと多くのことを知っていればと考えてしまいます。And yeah, this is just, one story. I'm sure that you can relate one way or the others. And looking at all these other trends, be it the metaverse, NFTs, artificial intelligence, some of us, see them. Some of us don't even know that they exist. However, most often we learn about them when it's already too late. メタバース、NFT、AI など、様々なものが出てきましたが、多くの場合、私たちは、知るのが遅れて、乗り遅れてしまったことでしょう。And yes, the next big trend that we spot here that's right around the corner is mixed reality. And we are here to invite you to join us on this journey and participate in this new trend early on. 次の2024年のトレンドとなるのは、
複合現実です。その複合現実には今度こそ乗り遅れないよう私たちのウェビナーで勉強していきましょう。So imagine you could be among the first to invest in a new era of real estate, one that combines real and virtual worlds. 現実世界と仮想世界を結合する不動産の新時代に投資する最初の一人となる姿を想像してみてください。And thus being part of the next trend of mixed reality, does that sound interesting to you? そして複合現実のさらなる次のトレンドに乗る自分の姿を想像してください。So that's exactly what we do. In one sentence put together, what Gymstreet is about is that we unite the real world with mixed reality. それこそが私たちがやっていることです。私たちのやっていることを一つの文章で表すとすると、私たちは現実世界を複合現実を使ってつなげます。And right here you can see Manhattan Island, New York, which happens to be the shape also of our virtual world. And here at the bottom, this is a real world photograph of Manhattan Island, New York. And then you see how we put our virtual world as a second layer on top of it. こちらに見えますのは、ニューヨークのマンハッタン島となります。左下の方は、マンハッタン島の実際の写真。そして右上の方には、私たちのバーチャル世界でのマンハッタン島の世界に仮想の建物が建てられた姿が見られます。So we are going to look at some more concrete examples, but in general, basically, this is how we intend to unite the real world with mixed reality by merging them both together. これから様々な例を見ていきますが、これが私たちの一番基盤となるアイデアとなっています。現実世界と複合現実を使って現実世界と仮想世界をつなげるのです。And it's our goal to welcome 1 billion users into our immersive mixed reality world. And of course, we want to invite you to be one of them. 私たちの目標としては、この没入型の複合現実の世界へ10億人のユーザーを迎え入れることです。その中にぜひあなた方も入っていただきたいと考えております。Now, when it comes to new trends, you always have two options. 新しいトレンドの話となりますと、いつも2つの選択肢があります。Option number one, you can accept it and you'll be a pioneer surfing the digital wave of the future. 1つ目は、この、適応するという選択肢です。この新しいトレンドに適応することで、これから来る次のデジタルな波に、乗ることができます。Yeah, and the other option would be to simply miss the chance. もう一つの選択肢は、このチャンスを逃してしまうということです。Of course, we are here to invite you to join us as a pioneer and ride this new trend of mixed reality into the digital future. 私たちはあなた方をこのデジタルの世界のパイオニアとして招待しています。So, here's how it starts. これがどのように始まるのかというのを見ていきましょう。Imagine walking around a city. 街中を歩いているのを想像してみてください。And getting the best advices and offers for free. A shirt, for example, where you can buy one and get one free, or for a free coffee, or if you go to the cinema and you can get, 50% off your popcorn there. そこで様々な特典、例えば無料のシャツや無料のコーヒー、ポップコーンの半額券などがもらえるというのを想像してみてください。Right? So this is step number one, how we intend to onboard users to generate traffic. これがステップ1となっております。このようにして多くの人々を集めたいと考えています。So instead of having to convince them to, check out the virtual world, to join our mixed reality world, we are going to meet them
first where they already are by making these offers. And everyone who wants to take us up on these offers will, of course, then intentionally check out what else we have to offer. 仮想世界、複合現実の世界に来るように、新しい人を説得するのではなく、私たちがすでに住んでいるこの現実の世界において、複合現実の世界を体験することで、より、親しみやすい入り口として、複合現実の世界に入っていただけると考えております。And let me jump back to the slide once more. Remember, it's about uniting the real world with mixed reality. So it all starts in the real world first. 先ほどのスライドに戻りますが、この現実世界を複合現実を使ってつなげるということなので、すべてはまず現実世界から始まるのです。Meaning that we pick up real world traffic, i.e. actual real people walking around a city, and all these offers are actual stores, shops, that can place these offers in our app right there locally. この現実世界において歩いていたりすることで、現実世界にある店舗の、特典を複合現実の世界を使って得ることができるのです。However, as you all know, obviously, everyone can only offer, what they have to offer. So if there's a coffee store, they're limited to selling coffee right there at that location where they have their store. If it's a cinema, same thing, same with the fashion boutique, and so on. それぞれの店舗はそれぞれが販売しているものしか提供することができません。例えばカフェならコーヒー、洋服屋さんなら洋服、映画館ならポップコーンや映画のチケットなどしか提供することができません。And that's where we will close the gap, or where mixed reality now comes into play. ここが複合現実が活躍する場です。So let's take this coffee shop, for example. We just saw it here. So you see that offer, in your special offers app, and you go there to grab your free coffee. まずはコーヒーショップを例に挙げてみましょう。このコーヒーショップに行き、無料のコーヒーをもらいに行きます。Now you're standing in front of that cafe or the coffee shop, and your smartphone, so our app again pings you. このカフェの前に着くと、あなたのスマホが通知を送ります。However, this time it's not to show you again that you can get a free coffee here, but that at the same location, there's also a mixed reality version of that store that you can project upon the real world shop that's right there, located in the real world. この現実世界に存在するカフェと同じ場所に、複合現実の世界には別のお店が存在するのです。Okay. And now, as you can see here, all this happens via your smartphone. So you grab your smartphone, you launch our app. As it pings you about it, it will project the virtual store upon the real world store. And this could be from the coffee shop themselves, whatever they would like to offer there, or it could be any other business that would be allowed to use the same real world location to place their virtual store right there on top of it. ここで面白いのは、このコーヒーショップと重ねられている複合世界の、お店というのは、全く違うお店である可能性もあるのです。そして、この複合現実の世界を体験するために必要なのは、あなたがすでに持っているスマートフォンなのです。Okay, I was just preparing something here. Let me bring that over here. And now I just want to show you another example to illustrate how that would work. So imagine going to a fashion boutique, for example. You open our mixed reality app and you can explore another virtual store that gives you additional offers or completely, different offers, maybe even rewards if you use the virtual store placed on top the real world location via mixed reality. セレクトショップに行くのを想像してみてください。
そこで携帯電話を使って複合現実のアプリを開くことで、そこに重ね合わせられた別のお店も体験することができます。そこで現実世界で使える商品やクーポンなどを受け取ることができるのです。But it doesn't end right there. So this is only one possibility that we can offer. However, we're not limited only to projecting, mixed reality versions of real world locations to only those specific locations. 今挙げたのは例の一つですが、この位置情報にとらわれていない、とらわれない方法というのも存在します。Now, what's also going to be possible is that we will be able to project entire virtual buildings into the open space in front of you that can also be accessed via your smartphone. すでに存在している現実の世界の店舗の場所にとらわれずに、開けた土地に、あなたの仮想現実の建物というのを映し出すということもできるのです。Right? And you can see that right here, but we are also going to look at another example, a proof of concept that's already existent that will show you how this works and prove that people are already using it. このコンセプトというのがすでに実証され、人々が使用しているというのを、見ていきましょう。Now, first of all, let's have a look at a video recording from our visual effects expert of a prototype version that we have already prepared to show you how these, what we call mixed reality portals, are going to work and look like. 私たちがすでに準備しているプロトタイプですが、メトロピアというポータルを使って体験していきましょう。So right here, she's opening her smartphone app and the portal is opening right there on her smartphone screen. And as she moves forward, she's actually walking inside the virtual building and she will also be able to interact within as if she were actually there. この携帯電話を使ってポータルを映し出すことができます。そしてそのポータルの中に入り、このお店が現実のものであるかのように体験することができるのです。Now, another very interesting concept is that we will be able to project our mixed reality world from the bird's eye view, such that you can demonstrate, for example, to prospects how it's going to look like. And here is another demonstration for you. もう一つの例としては、鳥観図のようにして物体を映し出すということもできるのです。So this is just an animation, but again, we have also recorded our own prototype version to demonstrate what we have already created so far. 今見ましたのはただのアニメーションでしたが、こちらが私たちのプロトタイプの商品となっています。So you can see right here, this is what she sees on her smartphone screen, but actually on the table in front of her, there is nothing. So this is being projected virtually as mixed reality into the real world. このテーブルの上には実際には何もありません。しかし、この携帯のアプリを使用することで、ここに映し出されているかのように体験することができるのです。Now, I understand that it's interesting to see this as a presentation. Now I want to invite you to actually check it out for yourselves. このようにプレゼンテーションとして見ることも面白いですが、ぜひあなたにもご自身で体験していただきたいのです。So if you're right now sitting in front of your laptop, go ahead, grab your smartphone and scan one of these QR codes and follow the link. もしお手元にスマートフォンがある場合は、ぜひこちらにある QR コードの一つをスキャンしてみてください。So I have also prepared something here from my end. Let me bring it over here. There you go. So this is my smartphone screen.
that I want to show you right now. 私自身も私のスマートフォンを準備しました。And I used right here. That's the work in building. So this is the same building that we just saw in the previous video I showed you. このワークインの建物は、私たちが今見ました動画にもあった同じ建物となっています。All right. So when you scan this code, for example, it will take you right here. And to start the app, you just need to tap right here in the middle of the screen where it says click to activate AR. この QR コードを読み取った後、これ実際に始めるためには、開始するためには、真ん中のボタンを押す必要があります。So let's go ahead and do that. So there you go. You just need to move your phone around a little bit. And at first, the building will appear way too large. Then you need to use your fingers, this finger gesture that you do on the screen to zoom out. As I do this, the building becomes smaller, and then I can put it right there where I want it to appear. 最初は、この建物が非常にズームアップされた状態で映し出されるかもしれません。その場合は、通常のスマートフォンを使うときに、拡張するように、ズームアウトするときに使う指の動きを使って、大きさを調整してください。And as you can see, I can even move my phone all around the building to view it from all the different angles. 携帯電話を動かすことで、この建物を様々な別の角度から、見ることができます。I can move away, I can move closer. If I use the zoom in gesture, I can make the building larger or smaller. 動き回ることもできますし、指を使ってズームインすることもできます。If I grab it just with one finger, I can move it around and place it somewhere else. 一つの指を使って、この建物を動かすこともできます。And if I grab it with the two fingers and move it around, I can turn the building like this. 二つの指を使うことで、この建物を回転させることもできます。Now, isn't that amazing? What would you say? これはすごくアメージングではないですか？どう思いますか？ I find that fascinating. All right. これはすごく魅力的だと思います。Let's close the app and take this away again. Do not need to share anymore. Stop mirroring. All right, so I can turn off my phone. So this was a live demonstration, and maybe some of you are even able right now to do this for yourselves, but we've also shared this this slide right here in our Telegram groups, so you can also get it from there and check it out for yourselves again later. 今のが、ライブで行いましたが、もしかしたら参加者の皆様も、この QR コードを読み取って、ご自身でも体験できた方もいるかもしれません。And when you're looking at it, again, you will most likely be fascinated just like me, but consider or keep in mind that this is only the prototype version, the fast programmed version. Imagine what it's going to look like when our visual effects experts will have the full thing ready later on this year. 今のものを体験できた方は、すでに私と同じようにすごく魅力的に感じているかと思われますが、覚えていていただきたいのは、これはまだ試作品の段階であるということです。今年のうちに、私たちのエンジニアたちが、これをより高いレベルへ持っていく予定であります。Now, while all this was to show to you what we intend to do, what our vision is, to spark your imagination, now I'm going to show you an example, a proof of concept that already exists. 今のも例の一つでしたが、この私たちの目指している世界がすでに実証されているものであるというのも、次の動画で見せていきたいと思います。So this is the example of Yihaodian, a Chinese grocery online store.
こちらに見えますのは eHaodian という、中国のオンラインショップです。And they faced one major issue, which was that when it comes to grocery shopping, people still prefer to do this locally. 彼らには一つ問題がありました。というのは、日々の食べ物を買う際には、人々は近くの、スーパーマーケットに実際に行くというのを好んでいたのです。オンラインショッピングではなく、実際にスーパーに向かっていました。So they sought out a way how they can make online grocery shopping feel almost exactly as if they were going to the local store. 彼らは、オンラインショッピングでも、日々の食べ物を買う方法、それがスーパーマーケットで買うような、同じような体験ができる方法というのを考えました。And right there you have it. They used mixed reality. 彼らは複合現実を使ったのです。So it's a virtual online, a virtual grocery store that people can project into the real world right there where they are using their smartphone. They can walk inside, they walk around the alleys, choose the products that they want to buy, and when they exit the shopping cart and push the purchase button, they will still get it delivered to their homes. 携帯電話を使って、この複合現実のスーパーマーケットを映し出すことができます。そうすることで、その中のスーパーマーケットで普通のお買い物と同じように、物を買うことができます。そして買ったものが配達され自宅に届くのです。And what's also very interesting about this concept is that it's a completely new and fun experience, so people have quickly adapted to it. これの面白い点は、今までとは全く違う体験ができるということで、多くの人々が魅力的に感じました。And right here you can see the result, a 17% revenue increase within the first 3 months. こちらに見えます通り、最初の3ヶ月間で 17% もの利益の上昇がありました。Now, this is only an online grocery store in China. So all they're offering is, their groceries that they usually sell online on their website via mixed reality. 今のは、この eHaodian というオンラインストアで食品を売るためのアイデアの一つでした。Now, in our app, this would only be one possible use case, but basically any business can offer their products via mixed reality using actual locations, actual real world locations to project their virtual buildings upon those real world locations right there. So that's how we unite the real world with mixed reality. 今のは例の一つに過ぎませんでしたが、私たちの製品を使って、複合現実を使って、実際に存在する、お店の上に別のお店を、映し出すことができるのです。Now, we've just seen the proof of concept of what's already possible. And by the way, eHaodian started this 10 years ago. Sorry, could you repeat the second half, please? It cut off. Yes. So what we just saw, that was a proof of concept of what's already possible today. People are already making use of it. 先ほど見れましたのが、このコンセプトというのがすでに実証され、人々が使っていたという証明となります。And right here, this is just to show you where we are today technology-wise. So we already have virtual glasses like the Meta Quest 3 or the Apple Vision Pro that allow us to have this mixed reality experience. But soon, so this is just the example of the Meta Ray-Ban glasses, smart glasses. It's not going to take much longer until we will be able to wear lightweight glasses like the ones that I'm wearing myself for my eyesight, but they will also be able to project, whatever a mixed reality virtual world into the space in front of me simply by looking through my glasses. 現在の技術力としては、すでに様々な、メガネなどが開発され、
仮想世界の世界を体験できるものが生まれています。そして次のレベルとしては、一番右に見えますメガネ、サングラスのようなものを使って、より軽量な形で、複合現実の世界を体験できるものが開発されています。So the great thing is today we can already start by using the devices that we already have, our smartphones, but technology is already catching up and it will make things so much easier and even more exciting when it comes to mixed reality. 現在のこの進んだ技術力をもってすれば、この携帯電話を手にするだけで、複合現実の世界を体験するということも可能になるのです。And right here, this is simply to show you projected growth potential in the mixed reality market. こちらのグラフでは、複合現実の市場の成長というのを見ていきます。So 2023, we saw, what's this, in billion USD. So 20 billion US dollars in revenues being made that have been made in 2023 within, mixed reality. Projection for 2024 is 22 billion. And each year, as you can see, it's going to rise. And by 2027, we're already looking at almost 30 billion in revenue within mixed reality. 2023年の時点で、複合現実の市場で200億ドルの売り上げがありました。2024年の推計では226億ドル、そして2027年には300億ドルに迫る勢いとなっています。So by now, you hopefully understand the vision, how we intend to unite the real world with mixed reality, and why we believe that this is a very exciting business model that people will love to use. この時点では私たちのアイデアというのを少し理解できたかと思われます。私たちはこのようにして現実世界と仮想世界をつなげていくのです。Of course, this arises the question, since you're sitting here listening to this webinar right now, what's the benefit for you? Just a moment. Sorry, there was an ambulance. 今、私たちがこのようにお話をしていきましたが、このようなことからあなたにとってどのような利点があるのかというのが知りたいでしょう。Okay, just as a side note, the noise reduction mode is actually that good, it will filter out an ambulance. So I haven't heard in the background. Okay. Just so you know. So the benefit for you is that the mixed reality version of the real world, remember we talked about the second layer that we are putting on top of the real world to enhance it via mixed reality. This consists of virtual land that is also being owned. この私たちの最初の方に説明しましたが、現実世界に存在する店舗に重ね合わせる形で、仮想世界の店舗を表示していました。この仮想世界の店舗にも、それに対応する仮想土地というのが存在するのです。And you will be able to participate and benefit from our mixed reality world by becoming a virtual land owner, meaning that whatever is going to happen here in the mixed reality world, on the land that you own, you as the landowner will be able to monetize it and benefit from the growth. この仮想土地をあなた自身が所有することで、これからこの土地で起きる様々なビジネスにおいてあなたが様々な利益を得ることができるのです。So right here, this is where the cafe was located. Remember that we saw earlier in the example. Imagine you would be the virtual landowner of this area, which would put you in the position that you could be the one putting that mixed reality virtual store on top of that cafe. 先ほど見えました、カフェの例がありましたが、例えばそのカフェが建っている土地の仮想土地をあなたが所有することができたらどうでしょう？ Or just like in the real world, in most cases,
the business providers, the people running the business are not owning the stores. They're usually renting it from the real estate owners, right? 現実世界においても、ビジネスの行っているものは、その土地を実際に所有しているわけではありません。通常はビジネスの行っている方々は、土地の所有者からその土地を借りて、その土地を使っているのです。So the same could also be the case right here. So you could own the virtual land, of this location. And if someone wants to run a business and place the virtual store here via mixed reality, they could rent the land from you such that they would be able to run their business here. 仮想土地でも仮想世界においても、同じことが言えます。この仮想土地を所有している場合、その土地を、仮想世界で新たな店舗を開きたい方に、賃貸することもできるのです。So as a virtual land owner, of course, you can speculate on the value of the land to sell it later for a higher price, or you can go ahead and put your land to use. You will be able to put virtual buildings on it, or you can simply, rent out the land itself to someone who can then do whatever with it, and you will that way generate income for yourself by renting it out. 土地の所有者としてその土地を賃貸することもできますし、その土地を売却することもできます。また、そのご自身の土地にご自身で仮想の建物を建て、その不動産を、他のお店に賃貸また販売することもできるのです。And here are just a few examples to showcase that virtual land does already have a value today, and businesses are willing to actually pay millions of dollars to acquire virtual land, obviously believing that it's going to pay off in the long run. 仮想土地というのはすでに大きなものとなっており、大きなビジネスもお金を投資しております。数百万ドルのお金を投資して、この土地を獲得しようとしています。And here are just a few examples of famous brands that have already started to get into virtual worlds and position themselves, such as Gucci, H&M, or even Hyundai. Many banks have already opened virtual branches such that people can access them in virtual worlds. こちらに見えますように、グッチ、H&M、ヒュンダイなども、仮想土地に店舗を開くために仮想土地を購入しています。また、銀行も支店を開くために仮想土地を購入しているのです。So while this is where we are headed, I'm sure that you understand it's going to take a while for us to create the mixed reality world. Our visual effects experts are already working on it behind the scenes, but it's not going to happen overnight. このようなことを私たちも現実のものとするために働いていますが、これは一日でできるようなものではありません。So what if there was a way for you to position yourself early on to become a virtual land owner and secure yourself your share of the mixed reality world that is being created, and in the meantime, have your virtual land pay for itself? そのため、将来、この不動産が可能になった際のために、今から土地を買うことが必要になります。そして、現在はその仮想土地を使って、お金を生み出すことも、他の方法を使ってお金を生み出すこともできるのです。And this is actually possible thanks to our dual miner, a very special product that we have invented that allows you to generate income in the form of token rewards, even while we are still in the process of creating the mixed reality world. この複合現実を作っている段階である現在においても、この仮想土地を使って、このデュールマイナーというものを使い、利益を上げることができるのです。Now, this slide is a little bit packed with numbers and explanations. Without going into all the details,
just to give you a rough understanding, you can expect up to 448% ROI, return on invest, based on the cost of a miner over the period of 80 months in total. So that's, yeah, roughly 5x of what's 80 months? Is that 5 years? Little over 5 years. Mhm. Anyways, 80 months period, 448% ROI. If you want to know more details about this, I invite you, or I recommend that you talk to the person who has invited you to this webinar today. このスライドには様々な数字が映し出されていますが、それぞれの数字に詳しく入るよりも、まとめとしては、80ヶ月間の間に最大で 448% の ROI、投資に対するリターンを得ることができるのです。この話により深く知りたい場合は、あなたを本日招待してくれた方に連絡して、さらにお話を聞いてみてください。And what makes our virtual miners, or the dual miners, as we call them, specifically interesting, as the name suggests, is the fact that they generate 2 token rewards, that's why dual, simultaneously. 私たちの仮想マイナーはデュアルマイナーという名があります。なぜデュアルマイナーかというと、このデュアルというのは2つの違う報酬、違うトークンを同時に受け取ることができるからです。So number one, you earn Gymnet, which is our metaverse currency issued by ourselves that's going to play a major role later on in the mixed reality world. まず一つ目がジムネットトークンです。ジムネットトークンというのは私たちの仮想世界における通貨となっているもので、将来的により大きな意味を持つものとなります。However, Gymnet is going to, the Gymnet rewards are going to end by the end of 2025 because we have a capped total supply. しかし、ジムネットの報酬というのは2025年の12月までに配布が終了されます。というのは、ジムネットトークンの最大量、供給量というのを制限するためです。So to ensure that the dual miners will generate rewards beyond that date, we added Filecoin as a second token reward that you will earn from the dual miner. このデュアルマイナーというものから、この2025年以降にも継続して利益を得るために、私たちはファイルコインというものも作りました。このファイルコインから、もう一つのトークンで報酬を受け取ることができるのです。Now, Filecoin is a very interesting project, real-world project with an actual use case, and it's also already being used as they provide decentralized cloud storage space. すみません。先ほどファイルコインを作ったという表現をしてしまいましたが、ファイルコインというのはすでに使用されているもので、分散型金融においても、主要な大切な役割を果たしているものとなっています。So, for example, I'm paying, I think, $3 per month to get 200 gigabytes of cloud storage for Apple Cloud to back up my iPhone here. And Filecoin is offering cloud storage just like that, but it's being offered in a decentralized way on the blockchain. 分散型で、すみません。分散型金融と言ってしまいました。分散型で、クラウドということで、クラウドでストレージ、保存できる、空間というのをファイルコインが準備しています。Right? And we will do exactly that. We will use a part of the revenue generated from the dual miner sales to purchase actual server hardware. We will provide cloud storage space that is going to generate Filecoin income, and that's going to be redistributed to you as the dual miner owners. この得られたファイルコインの報酬があなたのクラウドに保存されるのです。ということは、別の場所に保存されるわけではなく、あなた自身のクラウドに保存されるということです。Now, both Gymnet and Filecoin can be traded on the most popular exchanges out there, and which allows you to freely
sell them whenever you want to, or you can even buy more to accumulate for later. ジムネットトークンもファイルコインも、世界最高の取引所で取引ができます。ということは、他の通貨に交換することもできますし、逆に、将来のためにジムネットトークンやファイルコインを、多く集めることもできます。Now, another very interesting option that we're currently working on and that will be added to our platform soon is to allow you to stake your token rewards to further increase them, similar to a savings account. このトークン報酬をステーキングすることで複利効果を得るということもが可能になります。So right here, for example, you may expect roughly 100% ROI in Gymnet from your dual miners. And if you will stake them later on, the ROI is going to increase from 100 up to 140%. In the case of Filecoin, since we have a much longer period, the staking option will have an even greater effect. ROI、投資に対するリターンですが、それがステーキングをしない場合 100% 近くとなることがジムネットトークンで見込まれていますが、ステーキングをすることでそれを 140% まで上げることができます。また、ファイルコインの場合、期間がより長いため、その複利効果による得られる利益がさらに多くなると見込まれています。And these results, they can happen simply because of the compounding effect. So if you put money, for example, into a savings account and you get, a few percent, but if you do it over time, it adds up and adds up and adds up. This is what's called the compounding effect. So that's how staking can dramatically increase your results. ステーキングをすることで、この複利効果を最大限に活かすことができます。そのため、このような大きなリターンが見込まれるのです。And here's just another example, a very famous cryptocurrency, Ethereum, just to show to you that why you should view these things in a long-term perspective. So this is how Ethereum, the price of Ethereum developed over the period of 5 years, starting in 2016 up to 2021. And as you can see, in the last third or so, it started to really take off. イーサリアムの例を挙げて話していきますが、ここで伝えたいのは、短期的に考えないというのが大切なこととなるということです。イーサリアムという大きな仮想通貨でも、最初の5年間は大きな成功を果たしたとは言えませんでした。その後、長期的な視点で見ると、このグラフを見れますが、大きな成功をその後に最終的に達成したということがわかります。And now, let's look into the company and talk about the question if we're actually capable to deliver upon these promises. So everything we talked about so far, will we be able to actually do this? 今までに様々な可能性というのをお話していきましたが、この可能性を現実のものとできるのかというのがこの会社にかかっています。この会社について話していきます。So who are the people behind Gymstreet? First of all, let's start by introducing to you Mr. Frank Röhrig, the CEO of Meta Networks. This is the registered company for Gymstreet as a Dubai Free Zone company. ジムストリートの会社にはどのような人々がいるのかというのを見ていきましょう。まず最初にフランク・ルーリヒという CEO を紹介します。彼はこの会社の CEO であり、ドバイのメタバース企業であるメタネットワークスのマネージングディレクターです。And yeah, as you can see, Frank was already interviewed for various magazines such as Forbes or Founders magazine, where he talked about his vision about the metaverse and mixed reality. 彼は大手のマガジンであるフォーベスやファウンダーズなどで彼の複合現実における視点というのを話しています。So yeah, our mission, our vision
again, if we were to combine it in one single sentence, it all boils down to that we want to unite the real world with mixed reality. 私たちの使命というのは、最初にもお話ししましたが、現実世界と仮想世界を複合現実を使って結びつけるということです。Now, the thing is that one person with a great vision won't be able to bring this vision to life all by its own. And that's why he partnered up with Artashes Margarian of Codex and Jordan Markov of Immerse FX to assist him to bring this vision to life. フランク・ルーリヒという素晴らしいリーダーをもってしても、一人でこの目標を達成することはできません。そのため、コーデックスのアルタシス・マルガリアンさんと、IMFX のジョルダン・マルコフさんと共同でチームを作っています。So Codex provides the manpower when it comes to development, programming, designing, and so on. So for example, the slides that we're using right now today, all this is being done by the employees of Codex. コーデックスは私たちの開発部門、デザイン部門などを担当しています。例えば本日使っておりますこのスライドもコーデックスにより準備されたものとなっています。Now right here, Jordan Markov with his company ImmerseFX. This is originally a visual effects company from the Hollywood movie business. And right here, there are just a few examples to show to you where they have already worked with big Hollywood stars such as Sylvester Stallone, Gerard Butler, Morgan Freeman, and so on, and provided the visual effects. IMFX はハリウッドなどの映画業界で視覚エフェクト、ビジョンエフェクトを担当している会社となっております。こちらに見えます通り、様々な大きなプロジェクトに参加してきたものであります。And Jordan has set aside a team specifically to provide all the visuals for our mixed reality world. And for example, what we have just looked at before, how I projected the building, this was done by ImmerseFX. IMFX は私たちのビジョンエフェクトを担当しており、例えば先ほど見ました、複合現実の世界を体験したものがありましたが、そういうのは彼らによって準備されたものとなっております。Now we have offices located all over the world. Our head office is located in Dubai. Codex is located in Yerevan in Armenia, and ImmerseFX's visual effects studios are located in Sofia in Bulgaria. 私たちは世界中に様々な場所にオフィスを構えております。私たちの本社はドバイにありますし、コーデックスはアルメニアのイエレバン、また IMFX はブルガリアのソフィアに位置しております。So here we have some facts and figures for you about the company, but I mainly want to draw your attention to the middle right here, to these company logos that show you the business partners that we have already onboarded, that have already joined us on our journey towards uniting the real world with mixed reality. こちらに様々な数字が見れますが、ここで強調したいのは真ん中の方に表示されております私たちの強力なパートナーの方々です。このような様々なパートナーの方々と私たちは共にビジネスを行っています。All right, I spent a little bit too much time in the beginning, so I need to speed up a bit. So this is our roadmap, or better, the achievements that we have already gone through so far. So those of you who have been with us already, you know that we had originally started out as a DeFi platform that then turned into a metaverse and is now being turned into a mixed reality world. 最初の方に時間をかけすぎてしまったため、少し急がないといけなくなってしまいました。私たちのプロジェクトに最初の方から参加いただいている方々はご存知かもしれませんが、最初の方は私たちは分散型金融としてプロジェクトを開始しました。そこから AI の世界も始まり、現在は複合現実の世界というのに取り組んでいます。And now to give you an outlook. So this year, 2024 into 2025, we are going to put all our focus on releasing
the first version of the app that I talked about, the shopping app, where we are going to meet the people locally where they are by making special offers. And from there, we're then going to take them over to our portals, the mixed reality version. 2024年は、この最初の方に紹介しました、ショッピングアプリなどで通知がもらえるアプリに、力を注力していきます。そこから、ポータルを使用できるものとするために、注力していきます。And what should be especially exciting for you, our Japanese community, is the fact that we intend to launch the first prototype version to create our own proof of concept in Tokyo in Japan. 特に私たち、この日本のコミュニティにおいて、特に興味深いのは、私たちのプロトタイプであるプロトタイプは東京を舞台とした、東京メトロピアというものであるということです。And yeah, as soon as we will have our proof of concept and we got, things working and created a community and grew our members, we are then going to start expanding into more countries such as Korea, China, and eventually even enter the US market. この東京メトロピアにおいて成功を収めた後、韓国、中国や米国などにより進出していきたいと考えています。Now, from all that you've heard here so far, you probably ask yourself now, what will be the best way for you to start? 今までの話を聞いた後、あなたは考えていることでしょう。どのようにしたら、どのようにこれを始めることができるのか。And simply put, that's by purchasing one of our super bundles, because that's where you get the best value at a highly beneficial price. それに対する答えとして、私たちのバンドルというものを購入することをお勧めします。このバンドルでは、セット価格となっており、よりお得な価格で、購入することができます。So instead of purchasing the virtual land parcels and the virtual miners individually, we have bundled them together and created different options. So the larger the bundles, of course, the higher the benefits for you. 仮想土地の区画と仮想のデュアルマイナーを別々で買うよりも、このようにセットで買うことで、よりお得な価格で購入することができます。より大きなものの方が、よりお得なものとなっております。Now, on top of that, we have the extra special offers for those of you who join as new members. If you make your purchase, if you buy one of our super bundles within the first 30 days, when you registered a new account, we will give you an additional benefit. So you get them at an even better price. アカウントを新しく作った新メンバーの方々は、アカウントを作ってから30日限定で、このスーパーバンドルなどをさらにお得な価格で購入できるキャンペーンを実施しております。All right, everyone. So, arigato minasan. That's it so far for our business presentation. Now I would like to spend a few minutes going through our dashboard and just to talk about the recent updates in our platform. では次に、私たちのダッシュボードに移り、私たちの最新の情報というのをシェアさせていただきます。All right, so let me open my example account here. All right, here we go. There it comes. So the first thing I want to talk about is when we go to the shop, right here at the top, we see the parcel price index. Those of you who are already with us, you know what this means. So I'm only briefly going to talk about this now. まず最初に、ショップ、お店の方を開いていただきますと、土地区画の価格というのが見れます。すでにご存知の方もいるかと思いますので、簡単に説明していきます。So the parcel price index, it's basically a value guarantee
for the value of the virtual land, because as you can see, we started out at $100. Once we reached 10% of all the available land parcels sold, the price went up to 116. When we reached 25%, it went up to 144. And now we're close to reaching a very important milestone right here, the 50% mark. この土地価格のインデックスというのは、この土地価格を保証するために私たちが行っているものです。最初の方は、一つの土地が$100で売られておりました。そこから、すべての土地価格の 10% が販売された以降から、徐々に値段が上がっています。私たちはもうすぐ 50% という大きな数字を達成することができます。So as you can see here, 210,000 land parcels are available totally in Gymstreet, currently at a price of $144, but those are only 6,198 land parcels that are still available for $144. That's when we reach 50%, and the price is then going to go up to $209. So now is still the chance to grab yours at a price of $144. 土地価格はすべてで21万区画存在します。現在の価格は$144となっておりますが、その価格で購入していただけるのはあと6000区画少しとなっております。この 50% を超えると、一つの土地区画の価格が$200に上昇するのです。And when you take a closer look at our super bundles, you can see right here, look, the largest ones, so the R22XXL super bundle that has like $538,000 value includes 2,000 land parcels. So only 3 of those would have, to be sold to reach the 50% mark. 私たちのこのスーパーバンドルというののうちで、最大のものは、土地区画が2000個含まれており、$53万の価値を持っています。それがすでにあと3つしか販売できない状態となっているのです。Of course, it doesn't happen daily that someone purchases the XXL super bundle, but we have already seen quite a few purchases of those. この一番大きなスーパーバンドルは毎日、販売されるわけではありませんが、すでに、このスーパーバンドルを購入している方々も多くいます。And then the last thing I want to talk about is right here, our limited time offer, the mystery box. 最後にお話したいのは、私たちの期間限定の、商品であるミステリーボックスとなります。So mystery boxes are only available for Gymnet. So you can use your available Gymnet token balance or your utility balance to purchase one of these mystery boxes. このミステリーボックスというのは、ジムネットトークンを使って、購入する商品となっています。So basically, the mystery box is a sort of lottery. It's like a game. So if you purchase it, you have the chance of winning a product that's worth much more than what the mystery box costs. But of course, there's no guarantee. こちらは宝くじのようなものとなっており、様々なものが当たる可能性があります。しかしもちろん、当たる確率は当たらない可能性もあります。For example, the largest mystery box for 185,000 Gymnet tokens has a guaranteed win, so 100% win chance to get the R6 super bundle valued at 801 USDT. Then you have a 50% win chance for the R8 super bundle, and so on. 例えば一番上に見えます商品の場合は、必ず当たる商品としてスーパーバンドル R6 という商品が 100% 当たります。そしてスーパーバンドル R8 という商品が 50% の確率で当たります。というようにして、様々なスーパーバンドルが当たる可能性があるのです。And as you can see, there's even a small chance to win one of the super large super bundles.
at a much higher value than the Gymnet tokens that you pay for the mystery box itself. こちらに見えますように、よりすごく大きな、スーパーバンドルも当たる可能性があるのです。Now, if you look through them, you can see that the large ones, they all have a 100% win chance, at least for some price. And down here, that's when it becomes a little less, but of course they cost much less Gymnet tokens. より大きな宝くじの場合は、100% で当たる商品というのが存在しますが、より安い宝くじを買う場合は、何も当たらない可能性というのも出てきます。So in this example account, I have sufficient funds to purchase the smallest mystery box. So let's go ahead and see if I can win something today. このアカウントには、私は一番安い宝くじを買う、チャンスが買うことができますので、では買ってみましょう。As you can see, I can pay either with my available Gymnet balance or I can also use my utility balance. ユーティリティの方から、または Gymnet の方から、どちらでも使用することができます。Okay, let's see what's going to happen. So yesterday, I wasn't lucky. Let's see if I'll be lucky today. 昨日は、何も当たらなかったのですが、本日はどうか見てみましょう。So yeah, as you can see, the small one, it has no guarantee to win. However, there's always a chance, and 192 Gymnet is not really that much. 一番小さな192のジムネットトークンを使った宝くじでしたが、これの場合は当たる保証はありません。しかし、大きな額ではないので、こうやって楽しむことができます。So right here under promos, mystery box results, you can also see all the numbers to see exactly how many boxes have been opened already, how many participants did open these boxes, how many rewards were claimed, and what's the total value of all these rewards, which is actually more than $200,000 already. ミステリーボックスの結果というのも見ることができます。ここで、どれくらいのミステリーボックスが購入されたのか、参加者の数、報酬の数、そして報酬の合計額というのが見ることができます。And since the mystery boxes are only available for Gymnet tokens, we will accumulate quite a lot Gymnet tokens until the end of the limited time period. So they're still available for another 72 days. We've already accumulated so far close to 7 million Gymnet tokens, and they're all going to be burned when the mystery box limited time offer ends. このミステリーボックスというのはジムネットトークンを使ってしか購入することができないものとなっております。そのため、まだ72日間の期間がありますが、すでに、これだけの、トークンが、集められました。この支払いに使われたトークンは償却されます。And now one last thing. Let's go to the wallet. So let's say, for example, you have a certain amount in your utility balance, and you're still missing a little bit more, such that you could use your utility balance in order to purchase the mystery box of your choice. あなたのウォレットの方を開いていただき、例えばユーティリティの方にあるトークンがギリギリ足りないとしましょう。宝くじに参加するためにギリギリ足りないとしましょう。In that case, you can come here to additional assets where your utility balance is shown, and by using the top up button, you can then move Gymnet tokens from your available balance to your utility balance. その場合、トップアップのボタンを押すことで、ユーティリティのアカウントの方にすでにあなたが持っている別のジムネットトークンを、移すことができます。All right, let's go ahead. So see how the Gymnet tokens, they now went from the available balance to the utility balance.
Now I have more GymNet tokens here in my utility balance, and I can now use those to purchase, for example, a larger mystery box. 今ご覧いただいたように、私の、もう一つのすでに持っている、ジムネットトークンの方からユーティリティバランスの方に、移すことで、より大きな宝くじに参加するチャンスが生まれました。All right, everyone. So, excuse me for exceeding the time of this webinar a little bit today. I hope it was still valuable to you, and I thank you for your participation, and I wish you a great evening. Just don't leave yet, because when I stop the recording, of course, we're going to do the land raffle live together. 少し時間を延長してしまいました。すみません。しかし、ご参加ありがとうございます。まだ行かないでください。今、録画を終了した後に、土地の抽選が始まります。